Saitos tosina saihot nabi nain di dosai saya siroham saitoput aminatino busmi sai paias rohanami sian dosa sasude pai mabali sian hami nasaroha daging pe ido Jesus sulaonmu diturpuko namai na toktong naing radotanmu pai masun marujumi ai dang jadi magosada nilehon nai diho ikon swahato sudena tubanu agi cangro alani togihon hami sahatuna sundenggan tai oloi tangi ang nami lomoni roham hiyan tatap hami namarlea ala pinar silangmi akana toktong porsea dihatang nasitongi raja sai rajai mahami sibar monang ma sai taluhon musunami tugu matu dewata hami akan marpadan di bagasanmu darmi jalana burju mardalan tubanu agi cangi rapon ho